العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou finn aprann enn tipe bann konsey, bann leson ki nou gagne dan listwar Mousa alayhi salam, kouma Koran finn rakont li dan Soura Al-Qasas. E se enn soura ki mo konsey tou bann frer, bann ser mizilman, etidie li, e ena boukou bann solision nou kapav trouve alalimier de sa soura la, konsernan bann problem ki nou gagne dan nou lavi de toulezour. E finalman, res sa verse ki mo ti lir o komansman de sa explikasion ki nou ti ena semenn pase, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe donn lord konsernan lazistis. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Allah pe donn lord pou fer lazistis e rann servis, fer dibien. Dan Islam, nou retrouv tou so lansegnman inn baze lor seki nou dir lazistis. Li koumanse par insan dan limem. Li bizin zis vizavi limem. Zis a tel pwin ki insan, mem si limem li ena enn lekor, li ena so bann drwa, me kan inn ariv konsernan lazistis lor sa lekor la, Islam inn ordonn mizilman fer lazistis lor limem, alor li napa gagn drwa fer ditor a so prop lekor. E lerla ou trouv swisid, Islam inn deklar li haram. Ena boukou bann kiksoz ki konsidere haram an Islam. E swisid, dan regar Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ti grav a sa pwin la, ki ti ena enn ka kot enn mizilman ti swisid li. Kan inn ariv ler pou fer namaz janaza, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn refiz fer sa janaza la. Me li dir a bann sahaba, ale zot mem fer namaz janaza la zot. Alor, parfwa ena dimoun, koumadir, li antann enn hadis oubien enn ayat Koran, li pe panse li fini konn din, li koumans donn fatwa. Alor, zot dir, we, dimoun inn swiside. ena namaz janaza pou li. Li pa vre. Allah so Rasoul inn refiz fer namaz janaza la, seki bann oulama inn explike kom enn rezon pou Nabi Karim refiz fer namaz janaza la, zot dir enn, sete pou montre so oummat ki kantite li grav kan enn dimoun swisid li. Pou montre gravite sa gouna la. E deziem rezon, kan Nabi Karim inn fer namaz janaza pou enn kikenn, sa dimoun la, li gagn garanti Allah Rabbul Alamin inn pardonn li. Alor, si Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pou fer namaz janaza pou sa dimoun ki inn swisid li, li ti pou paret koumsi dimoun la li fer enn gouna e Nabi Karim pe vini pe pled pou li, an dot mo, li pe ankouraz lezot fer sa. Alor, Allah so Rasoul inn refiz fer namaz janaza. Me dan mem hadis la, li dir nou ki Nabi Karim dir bann sahaba, al fer namaz janaza la zot. Alor, lerla bann oulama dir, si aster la enn dimoun swisid li, si dan landrwa la ena enn gran alim din, enn moufti, ki tou dimoun pe pran li kom enn lotorite, ki tou dimoun pe swiv so bann konsey, alor li, li preferab li pa fer namaz janaza la. Zis pou donn enn leson a bann lezot, ki si arive mo komet sa, me sa gran dimoun la, enn gran alim, enn moufti, li pa pou fer mo namaz janaza, alor petet sa kapav dekouraz lezot fer sa. Me sa pa ve dir ki personn pa bizin fer namaz janaza. Alor si enn group mousalman swazir enn dimoun ki konn fer namaz janaza, met li la, zot fer namaz janaza, zot anter li dan kabristan mousalman. Ou trouv finn ena dan zaman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sertin bann dimoun, bann sahaba, par zot lamour pou Allah e so Rasoul, oubien zot kote dindari ti pe fors zot fer boukou ibadat. Ena lanwit li pa dormi, lazourne li gard roza. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li gagn nouvel. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li apel li, li dir, "Mo gagn nouvel, to pe fer sa, to pe fer sa." Li dir, "Wi, ya Rasoulallah." Li dir li, "Pena personn petet ena takwa ki mwa mo ena pou Allah. Petet personn pa konn Allah kouma mwa mo konn li. Malgre sa, ena ler mo gard, ena zour mo gard roza, ena zour mo pa gard roza. Ena ler mo fer namaz, ena ler mo dormi." Lerla Nabi Karim dir sahabi la, "To lekor ena enn sertin drwa, ena enn sertin hak lor twa, alor donn sa lekor la so hak, so drwa." Nou pou trouv enn group sahabi, zot pe veye, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe gard roza. Kouma zot trouv Nabi Karim pe gard roza, bann la osi koumans gard roza. E Nabi Karim ti pe gard enn kalite roza, apel sa sawm wisal, setadir roza enn apre lot, omilie pa les enn brek. Bann sahabi trouv sa, zot koumans gard roza la parey. Enn zour, de zour, trwa zour pase. Alor, normalman, enn dimoun, kan li pa manze pandan plizier zour konsekitif, alor li afebli. Nabi Karim vinn dan masjid, li trouv enn sahabi inn afebli enn par isi, lot la inn afebli par isi. Nabi Karim dir, "Be ki'nn arive koumsa?" Zot dir, "Ya Rasoulallah, nou trouv ou pe gard roza, nou osi nou koumans gard roza." Allah so Rasoul dir, "Bann la pa bizin gard sa roza la ansam avek mwa." E lerla Nabi Karim ti poz kestion, "Ayyukum mithli?" Parmi zot, kisannla, parmi zot, kisannla ki parey kouma mwa? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn anpes bann la gard roza. Kifer? Roza la ti enn ibadat pou Allah, Nabi Karim ti pe gard roza la. Me Allah so Rasoul inn trouve ki sa bann dimoun la, zot napa ena sa kapasite gard roza kouma Nabi Karim pe garde la, zot afebli, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li anpes bann la gard sa roza ki nou apel sawm wisal. Alor Islam, li montre nou, nou bizin zis vizavi noumem. Okenn moman Islam pa dir nou koumsa, met tomem dan difikilte pou to kapav fer enn travay. Mem si li ibadat Allah. Dan ibadat Allah, fer koumadir enn dimoun, li pe gagn somey. Somey la pe pran li a tel pwin ki dimoun la, li Linn perdi konsantrasion, li pa pe kapav konsantre. Alor lalwa sharia dir dan sa ka la, li preferab to pa fer ibadat Allah, al repoz twa, dormi, apre lerla to fer to namaz. Enn dimoun arive, li pa arive toulezour, me kapav arive. Enn dimoun li pe gagn fin a tel pwin ki li pa pe kapav konsantre lor enn lot zafer. Alor lalwa sharia dir, dan sa ka la, li preferab to al manze, apre lerla to fer namaz. Arive enn dimoun, li anvi al twalet. Inn ariv enn pwin kot li nepli kapav tini. Lalwa sharia zame dir, be mem sa fer namaz la, namaz la inportan. Non, lalwa sharia dir al fer to bezwin avan, apre lerla to vinn fer to ibadat. Ou retrouv, ena seki nou apel al-i'tidal, mintenir labalans dan ibadat la osi. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe koz namaz, sirtou namaz ki fer avek jamaat, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan kikenn pe fer namaz an jamaat kom imam, alor sa dimoun la, li fer namaz la leze, parski par deryer li, petet ena bann dimoun ki pa pou kapav tenir tro lontan. Apre lerla, kan ou fer ou namaz tousel, ou nafl, ou sounnat, Nabi Karim dir, lir kantite soura la, lir ali enn rakat longer ki ou anvi. Parski ou napa pe angaz personn avek ou, li pou ou sa. Me kan ou pe fer namaz avek jamaat, fer li dan fason leze, pou pa donn difikilte bann dimoun ki par deryer. Alor, Islam, so lansegnman, li baze lor lazistis. Koumsa mem, Islam, li montre nou lazistis avek bann dimoun, vizavi bann dimoun. Li koumanse apartir lazistis dan koup. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan li donn sa misie la so hak, koumsa mem li donn madam la so hak, so drwa. Okenn plas, Islam, li napa fer lazistis ant bann drwa ki ena pou enn misie e enn madam. Islam pa fer lazistis. Koumsa mem, mama, papa, lazistis vizavi zot zanfan. Ou retrouv enn sahabi vini dir, "Ya Rasoulallah, mo ti ena tel zafer, mo donn mo tel zanfan." Nabi Karim dir, "Be to ena ankor zanfan?" Li dir, "Wi." Li dir, "Eski to donn bann la osi parey?" Li dir, "Non." Li dir, "Dan se ka," hadis dan Sahih Muslim, li terminn sa fraz la, "Fala idhan." Nabi Karim dir li, "Dan se ka, to pa donn bann lezot la osi." Parski li inzis. To ena kat, sink zanfan, to pran enn la, to donn li sa, lot la, to pa donn li nanye. Li inzis. Islam pa aksepte sa. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mem konsernan so bann madam, Islam inn donn permision enn misie fer plizier nika, kat nika alafwa. Li gagn drwa ena kat madam dan so nika alafwa. Lalwa shariat sa, pa kapav obzekte. Ena sazes, ena hikmat deryer sa. Sertin bann non-mizilman, zot lev tole kont Islam, zot dir Islam pe permet kat madam, et cetera, et cetera. E sa bann dimoun ki pe lev sa tole la, ou demann li, "Be twa, to ena enn liv sakre ki to krwar ladan?" Si li dir ou li krwar dan Labib, dir li, "Be ouver to prop Labib, get enn tigit, sa bann dimoun ki twa to ena lafwa lor bann la, bann la konbien ti ena? To prop Labib." Si li dir ou, "Non, be mwa mo krwar dan Bhagavad Gita." Dir li ouver, dir li ouver so bann liv sakre ki ena dan Indouism. Nek demann li, eski pena dan to bann gran, dan to bann fondater de sa relizion la, zot ti ena plis ki enn madam? Ranpli. Nou, nou pe koz zis kat, bann la ena par santenn. Par santenn. Alor, dan liv la mem ena sa. Nou dir, nou bliye pou enn ti moman, Koran inn dir sa, Labib inn dir sa, tel liv sakre inn dir sa, Rig Ved inn dir sa, lot inn dir sa, nou bliye sa. Nou dir, nou nek pran sa problem ki imin pe fer fas aster la, nou trouv enn solision ideal. Resers statistik pe dir nou, Nomb de bann madam inn ogmante. Diferan pei, to la li diferan. Ena sertin pei, lor sak enn zom, ou pou trouv ena wit madam. Ena sertin pei, lor sak enn zom, ena 10 madam. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, parmi bann sign Kiyamat, nomb de bann madam pou ogmante, ziska ki lor latet sak zom pou ena 50 madam. Setadir, kan ena enn zom, pou ena 50 madam. Alor, dousman, dousman, nou pe vinn ver seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir 14 sa bann ane avan. Nou dir, dan enn ka parey, ki solision ena pou sa bann madam ki ena sirplis la? Ena enn zom, ena wit madam. Alor, Islam inn donn enn solision a sa problem la. Li permet enn misie fer nika avek kat madam. Alor, setadir, sa kat madam la, zot ena enn dimoun ki responsab zot, sa bann dimoun la, zot pou ena enn lavi prop, enn lavi pir. Me par kont, sa bann dimoun ki ve dir, vwala, Islam inn dir sa, sa enn defo dan Islam sa. Nou pa pran sa solision ki Islam inn amene la, alor finalman, get zot halat enn kou. Get zot halat enn kou, letan ou trouv bann la, zot pe viv dan lilegalite la. Ou trouv sa la ena komeraz avek sa la pou kelke tan, lot la ena komeraz avek sa la pou kelke tan, sa pei la inn fini pouri finalman. Kan Islam ti donn enn solision. Okontrer, sa solision ki Islam inn done la, kan nou rezet sa, ou retrouv sa bann madam ki ena la, ena boukou ladan inn al tom dan prostitision. Boukou ladan inn al tom dan prostitision, Islam ti amenn enn solision. Alor Islam inn donn nou enn solision, li pa obliz kikenn, me kan, si to enn mizilman, to bizin marye kat madam. Lezot ou koumsa, kan to ariv ler pou fer nika, to fer nika. To fer nika avek enn, to fer nika avek de, to fer nika avek trwa, to fer nika avek kat. Apre sa, kloz la dir nou, fer atansion. Si zot trouve ki zot napa pou kapav fer lazistis ant bann la, fawahidatan, dan sa ka la, enn sel. Setadir, kan Islam inn permet fer nika avek plizier madam, me anmemtan, ena enn lalwa ladan, lazistis. Lazistis vizavi bann madam. Ziska Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si to pe donn sa la enn soulie, alor to bizin rasire ki to kapav donn bann lezot la osi soulie parey. Alor Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena so bann madam, li mintenir lazistis avek bann la. Malgre sa, parfwa kapav arive, sa la ena enn priz de bous avek lot la, lot la pa pe dakor avek sa. Lerla Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer nasihat avek bann la. Sa faver ki Allah inn fer la, si zot pa pe satisfe avek sa zistis ki mo pe fer avek zot la, Allah dir bann la, dan sa ka la, li dir a Nabi Karim, zot pa pe dakor avek sa, Nabi Karim dir, dan sa ka la, si bann la anvi separe avek twa, to separe avek bann la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li mintenir lazistis. Kan dimoun la, li pa pe satisfe, alor Allah dir Nabi Karim, si bann la pe aksepte separe avek twa, alor separe avek bann la. Dan tou bann zafer, ena lazistis. Islam, petet so lazistis ki linn ansegne, pena okenn sistem omond ki kapav donn sa leson de lazistis la. Lazistis vizavi bann tipti zanfan, lazistis vizavi bann vie dimoun, lazistis vizavi bann vwazin, lazistis dan tou zafer. Kan inn ariv bann ka pou zize, parfwa arive, nou pa'nn gagn ase prev pou kondann enn dimoun, oubien aparaman nou pe trouv ena prev ki pe kondann enn dimoun. Alor nou, san ki nou rant dan profonder, san ki nou konn kiksoz la kouma bizin, nou nek koumans prononse la nou. Nou dir, sa la ena tor, sa la ena rezon. Koran inn reprimann sa. Ti ariv enn ka dan zaman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Enn dimoun ki zot tou konn li, kouma dir, mousalman, pe viv avek bann mousalman. Alor, pe pran li koumsi, kouma dir sa, nou dimoun sa. Dimoun la, li fer enn kiksoz ki pa bizin, me li fer li dan enn tel fason ki piblik la, li pou al panse, li pou ena enn dout, entel li fer sa. Letan demann sa dimoun la, ki pa mousalman, enn Yahoud sa, demann li, be vwala, ena kiksoz li perdi, eski to'nn pran sa? Alor li dir, non, zame mo pa'nn pran sa, mo pa'nn kone, mo pa'nn touse. Enn kote, ena sa la enn mousalman, enn kote, sa la enn Zwif. Alor, mousalman, alor li panse, non, sa Zwif la enn sa. Sa mousalman la, nou konn li enn bon dimoun sa, gramatin tanto nou ansam enn bon dimoun. Li pa pou fer enn zafer koumsa, li. Donk, fini kondann sa Zwif la. Allah subhanahu wa ta'ala dir sa dan Al-Quran. Pa zis sa bann dimoun la, pa zis inn kondann Zwif la, okontrer, zot pe soutenir sa dimoun la. Swadizan zot dimoun sa, pe soutenir li. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya." Vwala, sa se bann dimoun ki zot pe lager pou li dan sa dunya la. Mo dimoun sa, mo konn li mwa, enn dimoun serye sa. Nou pe defann sa dimoun la dan dunya, san ki nou ena prev la. Nou bias. Allah dir, Allah poz enn kestion. "Faman yujadilu Allaha anhum yawmal qiyamah." Zour kiyamat, kisannla ki pou al diskite devan Allah an faver sa dimoun la? Kisannla? Koran, li poz kestion. Alor Islam, li pa'nn aksepte. Ziska enn ka vinn devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, a linteryer, li trouve ki sa dimoun la ena rezon, sa dimoun la ena tor. Me selman kan li pe get prev, argiman, fason ki zot prezant zot ka devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Enn la, li, li elokan, li enn dimoun, kouma nou dir, edike, alor li konn kase aranze. Enn garson ti pe demann, be, Janab, dir mwa, sannla pli malin, Sinwa oubien Morisien? Mo dir li, be, Sinwa pli malin, parski li pe aranze, li pe dekouver, li pe fer sa, li pe fer sa. Li dir mwa, non, Janab, Morisien pli malin. Mo dir li, kouma? Li dir mwa, Sinwa, li zis aranze, li mande, Morisien, li kase aranze. Akoz sa, se Morisien pli malin. Alor, ena dimoun, li intelizan, li konn koze, li vini, li prezant so ka dan enn tel fason, tou dimoun pou dir, non, li ena rezon. E sa lot dimoun la, li ena rezon. Me selman li pa konn koze, li pa edike, li pa pe konn prezant so size la. Alor, tou dimoun tann sa, li pe blefe sa. Nabi Karim inn gagn enn ka koumsa. Allah so Rasoul, me plis ki prev la, fason ki zot prezant ka la devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li bizin donn rezon sa dimoun la. Me apre li dir, parmi zot, ena ki elokan, ena ki mwin elokan, zot amenn zot ka devan mwa, mwa, mo pe rann zizman selon seki zot met devan mwa. Si zame inn arive, lakoz zot elokans, mo'nn al rann verdik an zot faver, kan zot napa ti merit sa, si zot aksepte sa, zot ale, zot ranpli dife Jahannam dan zot vant. Alor, gete si zot anvi pran oubien zot anvi kit li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa. Dan tou nou zafer, dan lazistis, kan enn kiksoz ki kapav partaze exak, exak, alor Islam dir nou partaz li exak, exak. Par exanp, se dimoun inn pran par dan enn zanimo pou fer kormani, alor zanimo la, ena bann mwayin ki nou kapav partaz li exak, exak, se dimoun la gagn zot par. La, Islam pa'nn dir, bon, to pran enn bout laviann, enn bout laviann isi, to nek gete kouma sa, sa. Non. Pez li, li bizin exak. Si sannla la inn gagn 10 liv, sannla la osi 10 liv. Li bizin pa kouma enn tigit plis par isi, enn tigit mwins par la. Islam pa'nn permet. Lazistis. Alor, si enn kiksoz ki kapav koup li, partaze exak, exak a bann dimoun ki ena drwa lor la, Islam dir partaz li exak, exak. E si inn ariv enn kiksoz ki pa pou kapav partaz li exak, si pou donn sannla la, si kas kiksoz la, plizier morso donn bann la, personn pa pou kapav servi. Par exanp, mo ena enn sel plim, mo ena pou donn de dimoun, trwa dimoun. Alor, mo pa pou kapav dir, mo tir port la, mo donn twa, mo tir rifil, mo donn twa, mo donn twa sa. Personn pa pou kapav servi. Enn sel dimoun pou bizin gagn sa plim la. Alor, dan sa ka la, Islam inn montre nou fer lazistis dan tel fason ki personn parmi bann la pa kapav dir, me sa dimoun la inn fer faver lor lot la. Alor lerla, ou retrouv finn ena dan Islam enn sistem ki nou apel tiraz o sor. Finn ena enn sistem an Islam, apel sa tiraz o sor, so term arab inn servi, al-Qur'a. Qaf, Re, Ain. Ena li dan Islam. Tou le kat mazhab finn aksepte sa, ki Qur'a, tiraz o sor, existe an Islam. Tou le kat mazhab. Hanafi osi inn dakor, Shafi'i, Malik. Alor, Qur'a, se enn pwin dan sharia, seki nou apel zirispridans. Kan ena zirispridans, kapav ena ixtilaf lor sertenn bann modalite. Par exanp, Qur'a la mem, tiraz o sor, Islam inn aksepte li, ena li. Me dan ki bann sirkonstans kapav fer tiraz o sor, e dan ki bann sirkonstans nou pa pou kapav, nou pa gagn drwa fer tiraz o sor, dan ki bann sirkonstans li rekomande fer li, dan ki bann sirkonstans li pa rekomande fer li, alor la kapav ena ixtilaf parmi bann oulama dan bann mazhab. Me tiraz o sor dan limem, li existe an Islam. Kifer? Li sinp, se enn kiksoz, tiraz o sor inn pratike par trwa nabi. Trwa nabi inn pratik tiraz o sor pou zot pran bann desizion. Letan nou ouver trwaziem soura dan Koran, soura Ali Imran, so 44em verse. Soura nimero 3, verse 44. Maryam radiyallahu ta'ala anha, letan li ne, alor, ti ena enn diverzans, kisannla ki pou pran responsabilite Hazrat Maryam radiyallahu anha, Isa alayhis salam so mama. Alor, lot pe dir mwa mo pli haqdar, lot pe dir mwa mo pli haqdar. Alor, pou ariv a enn konklizion, ti fer tiraz o sor, e finalman Zakariya alayhis salam ti gagn responsabilite Hazrat Maryam radiyallahu ta'ala anha. Alor, Koran kler dan sa verse la, inn fer tiraz o sor, e finalman Zakariya alayhis salam, so nom ti sorti, li ti gagn responsabilite Hazrat Maryam radiyallahu ta'ala anha. Pou kontign enn tigit. Ariv soura nimero 37. Soura nimero 37, verse 141. Enn deziem nabi, Younous alayhis salam. Younous alayhis salam. Dan so lepok, ti fer tiraz o sor. Okontrer, dapre ayat la, nou al konpran dan se bann mufassir zot explikasion, li fer tiraz o sor a de repriz. Enn, kan inn ariv le moman, ti ena li, ti ena so madam e so de garson, ti ena pou rant lor enn bato pou ale, e enn parti ti bizin res la. Kisannla ki pou ale dan bato, dan ki bato, kisannla pou ale, kisannla ki pou res la. Alor, ti ena pou desid sa. Younous alayhis salam, li servi enn sistem tiraz o sor, e finalman, li deside so madam pou al dan enn bato, so de garson pou res avek. Apre, kan Younous alayhis salam, li, li al dan bato, letan li al dan bato, finn koumans ena problem dan lamer. Alor, bann la dir, be ki'nn arive, zame nou'nn gagn sa bann problem la, be zordi ki'nn arive, nou pe gagn problem dan bato? Alor, Younous alayhis salam dir, be ena enn dimoun ki finn sove depi so Rab, Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, akoz prezans sa dimoun la ki pe ariv sa. Alor, bann la dir, be kisannla sa? Younous alayhis salam dir, be momem sa. Momem sa. Alor, bann la dir, be ki mo fer avek li? Younous alayhis salam dir, be pran mwa, mo sor sa, zot pou bizin zet mwa dan lamer. Alor, bann dimoun dan bato la, zot dir, non, nou pa pou kapav fer sa. Nou pa pou kapav fer sa, enn bon dimoun, kouma pou kapav pran twa, zet twa dan lamer koumsa, ou vini ale? Alor, bann la pa pe aksepte. Younous alayhis salam dir bann la, get sa, be nou fer tiraz o sor, nou gete kisannla so nom sorti, nou pran sa dimoun la, nou zet li dan delo. Younous alayhi salam, antan ki Nabi, li kone ki so nom mem ki pou sorti ladan la. Letan fer tiraz o sor, Younous alayhi salam, so nom sorti enn kou. Bann la dir, non, non, nou pa pe aksepte sa. Li refer tiraz o sor, deziem kout osi, so nom mem sorti. Trwaziem kout osi, so nom mem sorti. Finalman, bann dimoun dan bato la, zot aksepte, dir, bon, la pena swa, nou pou bizin zet li dan delo. Kan li pran Younous alayhi salam, li zet li dan delo, ti ena enn pwason ti aval li, li res dan vant pwason la pandan 40 zour. Alor, dan sa ayat la, inn koz Younous alayhi salam, li ti fer seki nou apel tiraz o sor. Apre Koran, letan nou ouver hadis, nou pou trouv plizier bann lokazion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pran bann desizion baze lor tiraz o sor. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer tiraz o sor. Me selman, ena bann lalwa. Kan nou fer tiraz o sor, fode sak dimoun li gagn so drwa egal. Fode pa ki li bias, nou pa kapav, kouma dir, fer, kouma dir, mo ena 10 dimoun la, nou ena pou fer tiraz o sor, alor mwa, mo anvi gagn, kouma dir, enpe posibilite, probabilite enpe plis, alor pou mwa la, mo met 10 papie so nom, mo met ladan. Alor, letan vire, twa ena plis sans, mwa, mo sorti ladan. Sa la, haram. Haram. Me selman tiraz o sor, li existe. E la, nou trouv kouma dir sa koze tiraz o sor la pe sorti, pe vinn lor latab souvan konsernan Hajj. Alor, konsernan Hajj, ena ariv enn sitiasion kot pena enn lot swa, oubien nou dir pena enn lot swa ki kapav meyer ki tiraz o sor. Sertin pe dir non, nou bizin swiv sa lalis la. Alor nou dir wi, anrezistreman non, lalis bann non la, se enn kiksoz ki kapav fose. Demin ou pran sa lalis la, ou swiv bann la, ena dimoun li kapav dir, lalis la inn fose, lalis la inn gard laba, ena dimoun laba, ena dimoun ki travay laba, li pran so fami, so nom, li met, li swa ki zafer. Ou donn nimero kart pou donn dimoun la, kart osi, sa osi kapav fose. Mo rant laba, mo dir, mo ena 10 dimoun pe ale, mo pran 10 kart, mo vini. Mo pran 10 kart, mo vini. Mo avoy enn kamarad, mo dir li, ale dir 15 dimoun pe ale dan to lakaz. Alor, li al pran kart, 15 kart. Letan li vini, after nou gagn sa kart la, mwa mo pe fer enn group avek sa kart la, mo dir dimoun, vinn ar mwa, mo donn twa sa. Vinn ar mwa, mo donn twa sa. Mo koumans enn biznes avek sa. Alor, ena sa posibilite la. Alor, mo dir, meyer swa, se les tou dimoun ki ena anvi al fer Hajj, les zot anrezistre zot nom, met zot nom laba. Apre, lerla, kan inn ariv ler pou deside kisannla nou pou donn li viza, parski ena, seki mo aprann, 600 viza anviron pou 1800 dimoun, kouma nou kapav departaz sa? Lor ki ground? Si nou dir, bon, nou bizin donn priyorite bann vie dimoun. Alor mo dir, ki fer priyorite bann vie dimoun, dir non, li pli pre avek lamor. Mo dir, pa, me sa dimoun ki ena 20 an la, li pa pre avek lamor, sa. Kouma sa? Sa dimoun ki vie la, nou dir, bon, donn li lokazion, li ale. Wi, dakor, ba, kapav dimoun la, li fer Hajj, li vini, ankor vivan, letan li fini mor la. Alor, li pa enn kriter pou baze pou dir, sa vie dimoun, sa bann vie dimoun, bizin les zot ale. E anmemtan, kan nou dir bann vie dimoun, ena enn lot problem ladan, si nou pran 600 vie dimoun, nou avoy laba, kouma dir, Morisien, ena zis vie dimoun laba. Mo demann mwa, me eski pou ena bann zenn pou okip bann la, pou get bann la? Alor, finalman, bann oulama inn deside ki nou pou al lor tiraz o sor. Met bann non la, la, fer tiraz o sor la dan enn tel fason ki personn pa pou kapav dir inn trise, inn trafike. E la, tou bann oulama inn dakor lor la. Sa li enn lot kestion ki dan kwin lari, sa la dir sa, dan kwin lari, lot la dir sa. Me selman, prev Koran e Hadis. Sa nana pou dir, non, me tiraz o sor la pa bon, sa nana pa existe. Mo dir ou, de ayat Koran la, Hadis Sahih Bukhari la, ou al ouver Al-Fatawa Al-Masriya, liv fatwa ki'nn prepare par bann oulama dan Al-Azhar. Kouma li'nn koumans liv la mem, setiem fasl la, li'nn koz lor sa zafer tiraz o sor an Islam. Baze lor Koran e Hadis, sa mazhab la ki dir, sa mazhab la ki dir, sa mazhab la ki dir, li'nn explik tou sa la, setiem fasl la. Ariv lor katriem fasl la, li'nn explik ziska enn sistem dan Lezip ti ena, ki si enn kestion ti vini, Se koumadir enn group dimoun zot pe fer enn ti kontribision tou le mwa. Apre, kan inn ariv lafin lane, inn gagn enn som larzan, e dapre sa som larzan la, ena enn dimoun, de dimoun oubien sink dimoun kapav al fer Hajj. Me ki sa dimoun la nou pou al swazir? Savedir nou deside pou swazir sa sink dimoun la lor enn baz tiraz osor. Bann la poz kestion, eski li permet oubien non? Alor, bann oulama Azhar, 44e masala, zot dir li jaiz. Si tou sa bann dimoun la dakor, nou pe kontribie, sa lane la sink dimoun ale, zot kontigne koumsa, lot lane sink dimoun ale, abaz tiraz osor zot ale, bann oulama Al-Azhar inn donn fatwa li jaiz. Koumsamem, letan nou al ouver Al-Qamus, Al-Qamusul Fiqh, enn liv ki inn prepare par bann savan Deobandi. Dan so katriem volim, paz 292, inn explik sa size la net. E okontrer, li dir ladan ki mem dan mazhab Hanafi, ena sertin ka zot pa'nn aksepte fer tiraz osor, me selman ena sertin ka zot inn aksepte tiraz osor. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li ena pou sorti pou al dan enn vwayaz, li ena plizier bann madam, li ena pou swazir enn madam oubien de madam pou li amenn ansam avek li dan sa vwayaz la. Nabi Karim ti ena so drwa, li ti kapav swazir parmi so bann madam ninport kisannla. Islamikman, li ti ena so drwa. Parski Nabi Karim pe fer vwayaz, li kone kot li pe ale, ki li pou fer, parmi tou sa bann madam la, kisannla meyer pou akonpagn li dan sa vwayaz la, Nabi Karim konn bien. E parmi bann la, kisannla meyer, bien mie plase pou les li dan lakaz, pou li okip sa lakaz la, Nabi Karim kone. Lor sa baz la mem, li ti kapav swazir enn madam pou li dir, "Ale, to vinn avek mwa." Me Nabi Karim kone si mo pou swazir sa enn la, bann lezot la, zot pou dir, "Wi, li pa'nn swazir mwa," zot la pe fer delisie, zot la pou dir sa. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pou pa donn bann la lokazion ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn donn priorite enn lor lot, Nabi Karim inn fer tiraz osor, e selwi ki so nom sorti, Nabi Karim inn pran li ansam dan so vwayaz. Alor, tiraz osor, li existe an Islam, e li vre ki sa lane la, pou rezoud sa problem, kisannla ki pou donn li viza pou al akonplir Hajj, pe swazir lor sa sistem tiraz osor la, e sa se meyer sistem. Enn kestion ti vini, bon, si enn misie pe ale, me ansam avek li, li ena so madam, oubien li ena so tifi, li ena so ser. Alor, dan sa ka la osi, nou trouv enn solision ki nou fer tou sa sink, sis dimoun ki pe ale, enn la ladan mehram, li ena kat, sink dimoun depann lor li, alor li pran tou sa la, li met li dan enn group. Alor, setadir, zot tou ena sans egal, kan pe tire ladan, mo nom inn sorti, definitivman mo pe gagn pou sa sink dimoun ki pe al ansam avek mwa la. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq e amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.